amigos de YouTube, hoy les traigo un nuevo video para el canal y esta vez les traigo de Five Nights at Freddy's 1. Y pues la verdad, ya he pasado todas las noches. La 1, la 2, la 3, la 4, la 5, la 6 y la 7. Bueno, aunque la 6 nunca me apareció Golden Freddy porque nunca vi su póster. Pero bueno, nada más y nada menos que comencemos. Ya estamos en las 12 AM. Yo soy un fan de Five Nights at Freddy's, pero no me he creado ningún personaje todavía. Bueno, en algunos videos no he hablado. Y díganme por qué no me gusta hablar en algunos videos. Porque tengo 5 videos subidos. Bueno, segundito. Freddy ya se fue por fin. No hizo sonido. Esta vez dejaré el video hasta aquí. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse y darle like. Y no olviden comentar también. O sea, es que les ha gustado el video. Lo dejaré hasta aquí. ¡Chao!